Tetapi dalam politik itulah harus kita jagakan pemimpin kita. Harus kita waspadakan mereka yang pegang kuasa agar tidak berubah kepada kita. Jadi dilema ini adalah dilema lama, tetapi kita jarang pergi untuk melawatinya kembali. Hari inilah saya rasakan bahawa dengan hadir yang ada di sini, pertemuan Selat Melaka, kita boleh mengimbau mana yang telah jauh. Kita boleh mencari mana yang telah hilang. Kita mesti pintas mana yang sudah mengalir. Abang dia pula yang meninggal. Anggap kita ini satu keluarga. Abang cancel. Kalau dekat-dekat dengan Kepulauan Riau, Bengkalis, Minangkabau dan selatan kepada Palembang, kita ini anak Demang Lebar Daun. Kalau di Temasek membawa ke Melaka, kita ini keturunan para Meswara, Sang Nila Utama dan Sang Sahurba awalan kita. Berapa ramai di kalangan kita hari ini masih mengingat Wan Buk Wan Maliun yang diterakan dalam sejarah wilayah itu. Apakah perjanjian yang dibuat oleh Demang Lebar Daun dengan Sang Sahurba, ketua satu kita yang mewujudkan Padang Panjang di Sumatera, yang mewujudkan Galuti dan Marcelo di Minangkabau, yang mewujudkan anak pinak Sang Nila Utama di Kepulauan Bengkalis dan di Kepulauan Bendan dan sebagainya, yang disebut sebagai perwira Pandita Parbawara Ali Sungkana di Singapura, yang cicitnya para Meswara pulang pergi ke Melaka. Kita ini satu. Ini tidak boleh kita lupa. Sebab apa yang disebut oleh Xi Guangdi, yaitu Maharaja Cina yang pertama, yang mewujudkan segala jenis praswisatanya, segala keperwiraannya dengan terakotanya, maka orang Cina pegang teguh dalam 5.000 tahun apa yang mereka mampu di dunia ini. Rakan-rakan Tionghoa kita ada Chinese Nanyang, ada tubuhnya, ada uangnya, dan ada gedungnya. Bagi kita masing-masing sudah diracik-racik. Dulu oleh Belanda, kini oleh Inggris. Sekarang pun kita dilanda oleh Inggris. Bahasanya, kita mengatakan tak ada bahasa Inggris, kita komand, kita tak bagus. Bila yang ada untuk belajar bahasa Inggris, biarkan. Tetapi yang sepekan kecil dalam tangan kita, tidak boleh kita biarkan. Dengan itulah pada pagi ini saya berasa Melaka di bawah gagasan yang dianjurkan oleh Prof. Latif dan kawan-kawan, kita katakan badan yang bersejarah dikaitkan dengan UNESCO. Alhamdulillah, dulu saya yang memulakan untuk perjuangan Melaka di bawah UNESCO. Saya juga mencuba untuk Pulau Pinang. Tetapi yang harus kita ingat ialah bagaimana nilai tinggi yang ada dalam sejarah kita tidak kita lupa. Kita jangan pelopor terus dengan semua yang berbau Inggris. Kita jangan terasa bawah sana daripada apa yang ada di Inggris. Mari kita lihat. Penglihatan kita ialah harus kepada seni, budaya, kepada warisan kita. Saya kaitkan sedikit dengan Göbekli Tepe di Turki. Saya kaitkan sedikit dengan Gunung Padang di Jawa. Saya kaitkan sedikit dengan Lembah Bujang di Kedah. Hadirin, Göbekli Tepe
menyerahkan Turki sebagai kawasan yang paling lama mempunyai cara kaedah berhubung dengan ketuhanan. Göbekli Tepe. Gunung Padang adalah piramid yang paling tua di dunia. Bukan yang ada di Mesir, bukan piramid Cheops, tetapi di Padang. Dan yang disebutkan sebagai piramid di Jawa itu, ia lebih dari 5.000 tahun usia. Göbekli Tepe 12.000 tahun. Soal bagi saya dan saudara-saudari dia, Pak, macam mana orang ni tahu ribu-ribu tahun tu? Siapa yang ukurnya? Ada orang yang tak percaya. Tapi hakikatnya ialah sudah ada apa yang disebut sebagai radiocarbon dating yang disempurnakan oleh Jepun, Amerika, Eropa dan Korea bagi menentukan sesuatu artifak yang ada di alam nyata ini, khasnya batu bata. Jadi mereka menggunakan penentuan ini dan dapati bahawa sesungguhnya lah Göbekli Tepe, yaitu kuil yang tertua dalam sejarah kemanusiaan 12.000 tahun. Banyak mereka mengatakan ini lebih lama daripada kapal Nabi Nuh yang diriwayatkan dalam Al-Quran dan juga dalam riwayat-riwayat yang lain. Saya sebutkan tadi bahawa Gunung Padang di Jawa dikatakan lebih 5.000 tahun, bermakna lebih tua daripada Xi Huangdi, orang Cina. Jadi kalau orang putih mula bercakap dengan kita, saya nak kata, who tells you we have a short history? Kita tahu bahawa sejarah kita panjang. Sebelum Stonehenge lagi kami sudah ada. Itu dia. Sebelum tanah Belanda dilanda oleh laut, kami sudah wujud. Tapi tuan-tuan, saudara-saudari, tuan-tuan pun tanya juga, di mana pula cerita ini pada Tazir Rais nak buka pada kita? Apa sebabnya? Sebabnya ialah orang Melayu, orang Indonesia, orang Malaysia, bumi putera kita, jangan rasa kita ni baru, kita ni sudah lama, kita ni sudah bertradisi, kita sudah mempunyai cara budaya yang paling besar. Saya pergi sikit lagi. Siapa yang mengaku ini semua? Seorang bernama George Curtis, iaitu satu-satunya pakar arkeologi berbangsa Perancis yang menyatakan the world of the Malays is an old world, the description of which can be found in the various stones. Katanya budaya Melayu itu lama dan boleh didapati rangkaian ceritanya di batu-batu. Saudara-saudari, dari situ kita perlu melihat batu kapur 686 AD. Nabi kita wafat 622 masih berapa tahun beza itu? Hanya antara lebih hampir 40 tahun atau 38 tahun. Masa itu orang kita sudah mencakrakan, telah menyatakan atas batu di batu kapur. Dan sekarang dekat Palembang, ialah orang yang mengenal batu ini bukan kita. Namanya ialah J.K. Newland. Orang Belanda juga tak satu. Tapi Newland menangis bila tengok batu ni. Dia kata, orang Melayu lama. Jadi
tahun 680-an. Tetapi batu kapur tadi, naklah kita ketahui apa yang dinyatakan di batu kapur dalam tulisan batu. Bukan hanya saya nak menyatakan atau ambil tempat George Couros ataupun seorang lagi yang bernama Oppenheimer, Stephen Oppenheimer, tetapi saya cuma nak menyatakan orang luar yang membuat kajian tentang kita ini, mereka dalam hati terasa hormat pada kita. Jadi di situ dikatakan yang naik di samban mengkalap, katanya. Cida harta disukakan cukla paksa, bulan jitestu lupanda yang marlapas. Ada kata-kata dalam ni yang kita masih ingat agak. Satu daripadanya bulan. Satu lagi dikatakan si hayatra, iaitu hayat hati dan hayat hidup. Baik. Satu lagi dikatakannya cukla paksa bulan, yaitu gerakan kosmos yang ada. Jadi kalau begitu, orang Melayu dulu ni dia tengok bintang, dia tengok astrologi, dia faham. Jadi dia tahu tentang edaran dunia luar. Orang putih kata, the journey to the cosmic is within the arithmetic of the world. Kita tengok betul. Jadi kalau begitu, kita mulalah satu hari kita pergi ke kota Kapur ni, kita tengok asal usul kita. Wahai saudara-saudari yang pakar sejarah, tentu sekali angka 686 ini tertanya dari kita. Masa itu siapa ya? Masa itu Sriwijaya. Sriwijaya asal usul kita. Sriwijaya lah yang turut mewujudkan kebesaran kita, baik di Palembang maupun di Semenanjung Tanah Melayu. Saya menyampaikan ini sekadar untuk mencuit perasaan kita bahawa kita sekarang mesti membuat peta seni budaya warisan kita dengan kacamata kita sendiri. Halusi balik ini kota Kapur yang ditemui oleh Mulen, dan kita juga harus lihat apa yang berlaku di tempat seperti batu bersurat Talang Tuo. Namanya macam enam je, Talang Tuo. Kemudian di Telaga Batu, kita mesti tahu asal usul kita. Selain daripada itu, kita perlu melihat, membaca buku yang ditulis oleh Stephen Oppenheimer yang menyatakan orang Melayu bukan dari Cina, orang Melayu bukan dari luar, orang Melayu datang dari wilayahnya sendiri, yaitu Nusantara, Sunda, dan seluruh yang dinamakan Indonesia. Jadi saya memang minat kalau ada lah orang-orang yang mengatakan orang Melayu ni kata dia pendatang. Saya nak tengok biji mata dia. Kalau dia cakap orang putih, saya pun boleh cakap orang putih. Kalau dia cakap Melayu, kita lebih baguslah kita cakap Melayu. Sila kemukakan hujah kamu. Mereka menghujahkan lantaran politik mereka, tapi kita menghujahkan lantaran kewibawaan dan sejarah asas kita. Mesti kita bangun sekarang. Dan dengan itu, oleh kerana masa terhad bagi saya mencadang untuk mencadangkan juga, selain daripada apa dicadangkan oleh Prof tadi, yaitu mengenal isian budaya tinggi kita. Orang selalu memperkecilkan kita dari segi budaya kita. Dan saya mengatakan, kita jangan segan mengiktiraf budaya kita sebelum Islam. Jangan kita potong saja. Oh, sebelum Islam kami tak ada fenomena. Tak boleh. Pucuk berpangkal, emas bersuasa.
kedudukan berasal dan bangsa bersemuka. Ini mesti kita semukakan kepada bangsa kita. Baiklah, batu bertikam di Minangkabau tahun berapa? Mana orang boleh tikam batu, kata orang sekarang. Masa tu orang boleh tikam. Teman gua punya perhatian, cakap Minang ni menikam batu. Berlubang batu di 5 kali. Baik. Di batu kapur sama bulan cokrawala. Penyajak kita pun cokrawala juga di situ. Bagaimana kita mempunyai nilai itu? Jadi perasaan megah, bangga mesti ada pada kita. Kita tak boleh naik angin, naik darah kepada Tiongkok, India dan lain-lain. Sebab bahasa kita, bahasa Melayu kuno, Melayu Usang adalah gaulan antara Sanskrit dengan Pahlawi dan Melayu. Lama-lama bulan jadi bulan, putra lama menjadi putra, saudara kakak Tamil, saudara-saudari. Malam hari awal aku dah mulai habisnya. Yang saya maksudkan ini, bahasa kita itu sudah cantik dan kita mesti beri sebesar-besar penghargaan. Hilang bahasa, hilang bangsa. Bahasa jiwa bangsa itu betul. Terima kasihlah buku lepas tu tepuk. Lepas tu tepuk. Alhamdulillah. Oleh kerana kita kekurangan masa, budaya tinggi tadi harus kita kaitkan dengan bahasa kita. Bahasa, bunyi bahasa ada pada kita. Dengan itu pantun kita, ibarat kita, tamthil kita, sloka kita mengandungi local wisdom atau kebijaksanaan dunia. Harus kita katakan begini, yaitu adanya perjuangan dalam bahasa adalah bangsa kami. Seperti mana kita katakan, di mana ada selat, di situ ada ikan. Di mana ada gagasan Nusantara, di situ ada Melayu. Mungkin orang Jawa tak mau sebut, dia bukan Melayu saja dia. Tapi saya ambil buku G.D.E. Hall. Saya ambil buku Oppenheimer. Mereka semua kata, they may be in different compartments, but they belong to the same tree. Siapa kata ini? Sejarawan mengatakan kepada kita. Dan G.D.E. Hall, salah seorang daripada sejarawan Timur yang disegani. Saya ikutlah beliau pada hari ini. Sebab nak tunggu hikayat Abdullah tak boleh kita kaitkan. Nak tunggu sejarah Melayu pada 1621 tak dapat lagi kita kaitkan. Kita kaitkan dengan dunia sekarang. Jadi dengan adanya mata perguruan kita yang begini terkenal, bangun hendaknya beberapa orang guru sejarah yang jujur. Bangun balik, cuba lihat Kota Melaka. Jangan biarkan lagi guru pergi ke sana dan beritahu murid-murid, inilah lambang kota kita. Inilah tempat kita dapat melihat betapa besarnya Kota Melaka. Harus saya katakan potong itu. Dan pemotongan itu kita beri dalam tarikh begini. Itulah lambang kekalahan kita. Jangan kita puji lagi kota ini. Dan jangan kita katakan lagi itu adalah lambang kebesaran kepada municipal kita. Kita mesti atasi supaya Formosa itu satu hari diganti dengan ketinggian tubuh budaya kita. Tuan dan puan-puan, bagi orang bila sudah meningkat panjangnya pun terhad. Bila sudah dikata ungkapannya pun tidak melaka. Saya akur kepada masa yang diberi kepada saya.
Dan dengan itu saya ambil peluang mentakwil langkah kita sebagai Bani Israel. Habis convention ini apa kita buat? Kita nak belayar habis langkah itu gitu, atau kita buat sesuatu? Rumuskan kepada pemimpin kita, jangan lupakan perkara 160, yaitu perlembagaan Malaysia. Di bawah mana terletak siapa Melayu? Di bawah perkara itu saya ulangi, Melayu ialah yang bertutur lazim bahasa Melayu, yang memeluk agama Islam, yang beradat istiadat. Mana adatnya? Saya pun tanya diri saya, ini siapa buat? Saya jawab dalam hati, bukan saya yang buat. Ini siapa buat? Katanya batik Malaysia yang buat. Tengok lagi dalam, rupanya batik import dari China. Sogok siapa punya? Kita punya. Tidak, katanya. Ini kopi yang kasih betul, bukan awak yang punya. Tengok gigi, sampel mana dalam gigi? Ini pun bukan awak yang punya. Itu adalah dentist dari India yang punya. Saudara, panjang cerita pakai orang ini 9. Tapi sesama itu harus kita bangkit untuk mencipta, bangkit kepada satu kabur, bangkit kepada sang saburma, bangun kita. Jadi tahniah kepada